Mae yna ddigon o ffermwyr dros Gymru fydde'n barod I weud wrthoch chi I bod nhw wedi gorfod arall gyfeirio er mwyn cadw eu busnesau ar eu trad. Trwy wneud caws, neu hifen ia, neu drwy osod gwely a brecwast iddyn nhw. Ond mae ar yng ffordd I gwrdd â ffarmwr o Sir Gyferddin sydd wedi mynd ar drywydd hollol wahanol. Ac erbyn hyn, mae e'n gwerthu I gynnyrch anusgwl ar draws Asia. Shanghai, Beijing, Malaysia, Hong Kong a Japan. Dyma farchnadoedd Wellbeing Skincare. Cwmni ifanc iawn dechreuodd yn y fferm di hwn rhwng Llanpimsent a Chynwyl Elfed. Ieuan Nicholas yw'r perchenog, dyn sydd wedi bod yn gweithio I gwmnioedd gofal croen ryngwladol, ond sy'n bellach yn mentro gyda'i fusnes ei hun a dre yng Nghymru. Wel Ieuan, un yma yn hen fferm di dy deulu di, ond wyt ti wedi datblygu syniad busnes gwbl newydd yma? Hollol gwahanol. Ni'n neud nwydda gofal crôn sy'n organeg ac yn naturiol. Ni'n neud pethau fel moisturisers, ni'n neud exfoliators, ni'n neud cleansers. Ni'n hefyd yn neud te ble ti'n gallu yfed hefyd. Beth yn union oedd yn ysgogi ti I ddechrau'r syniad busnes yma? Wel, dros y blynyddoedd, wel, crôn yn hynna'n I fod yn onest. Rai blynydd yn ôl, mae crôn Celtaidd dy fi, gweld coch, crôn gwyn, freckles hyd yn oed. O'n i'n cael trwbl gyda pethau fel dermatitis a eczema. A ddarn fwy o pethau ar y farchnau, ddim yn gweithio. So, fi wedi bod yn datblygu nwyddau gofal crôn amdano'n hynna, am rai flynyddau. Ond blwyddyn diwetha, dechreuais I gwerthu'r nwyddau hyn trwy creu cwmni'n hynna. Ar y dechrau, o'n i wedi meddwl tyfu'r planhigion I gyd yn hynna. Ond wrth I amser ymlaen, o'n i'n cael fwy o demand yn rhan o'r cynnyrch ni. Oedd yn dod yn obvious, dar unig ffordd o'n i'n gallu cynhyddu'r busnes, oedd I cael pobl eraill I trial tyfu'r planhigion ar gyfer ni. I ni ar y ffordd I weld rhai o blanhigion Ieuan yn cael eu tyfu mewn meithrinfa ger Llandysul. Mae'r cwmni yn ymfalchio yn y ffaith bod cynhwysion o gofal croen yn ffres ac yn organig. Mae'r rhestr o gynnyrch sy'n cael ei tyfu gan feithrin feidd fel hon yn hir. Rosemary, aloes vera, jojoba, cucumber, orenne, witch hazel, lafant, mel a chwyr gwenyn hefyd. Mae'r lle hwn yn un coridor hir o doneli poli sy'n galluogi'r cwmni dyfu planhigion ar hyd y flwyddyn gron. A, beth da ni fan hyn de? So, mewn fan hyn, mae llawer gwahanol fathau o planhigion gyda ni. Ni'n gallu troi mewn I gofal crôn. And y ddau planhigyn fwyaf ni'n mewn nifer ni'n tyfu yw lafant a aloe vera. O, sawl planhigyn yn gwmws ych chi'n tyfu de? Byddi 4-500 o aloe vera a byddi 600 o lafant. Ac mae'r feithrinfa yma yn I cynhyrchu nhw I tyfu nhw ar eich rhan chi? Ar ein rhan ni. Fy dechreuon ni mas. O'n i'n tyfu'r planhigion I gyd ar y fferm. Ond wrth i'r busnes I cynhyddu, o'n i wedi gorfod ffeindio rhywun arall I tyfu nhw ar ein rhan ni. A mae'r rhain yn eitha cyfarwydd fel planhigyn wedi gweld nhw yn tai pobl. Byddai pobl ddim yn sylweddoli taw aloe vera yw'r planhigyn arbennig yma. Wel, mae aloe vera, mae hanes gyda fe bod chi'n angen gallu defnyddio fe am meddygaeth. Pryd mae'n dod I gofal crôn, pryd mae'n dod I cwte neu gyda sunburns, chi'n gallu dod I fe, chi'n torri'r peth ar agor a wedyn chi'n gallu dod I fe ar y crôn. Mae'n helpu I lleihau'r pôn ac hefyd I hala'r peth I gwella'n gloiach. So, ni'n lawr ar rai o rein i'r labordi? Iawn. Ti'n mynd fi helpu? Ti'n mynd fi gyrru peth? Yep, great. Gwyr dda yna. OK, tyn fi. Fanta ni. Mae'r gwaith o gynhyrchu a ffoteli'r hylifau yn digwydd dwywaith y flwyddyn, dros gyfnod cyflym o ddeuddydd pan mae'r planhigion ffres yn aeddfed, ac mae Wellbeing yn cynhyrchu 5,000 potel o bob un hylif unigol. A rhaid nad e, beth sydd yn ei fyny'n? Mae cwmni Ieuan eisoes yn cynhyrchu 3 math gwahanol o hifen gofal croen i'r wyneb, ond yn ysgubo'r fach yma, mae yna baratoi ar gyfer cynnyrch fydd gobeithio yn y siopau yn y dyfodol. Nawr, esbonio I fi, sut fyddech chi yn datblygu un o'ch nwyddau gofal crôn chi?
Wel, byddwn i'n dechrau band yn gwneud ar y cyfrifadur i wneud siŵr bod popeth yn gallu gweithio gyda'i gilydd. Ni'n gweithio ar tonic er mwyn y traed, rhywbeth sy'n gwbl newydd. Ni'n gobeithio dy maso ar y farchnad tu'n cwbl o fisiodd. A ni'n nawr wedi wneud y proses ar y cyfrifadur, a nawr ni'n barod i dilyn y trwyddo. So, peth gyntaf ni'n mynd i wneud yw defnyddio aloe barbadensis. Beth yw dy gynlluniau di'n ar e'r cwmni am y dyfodol? Wel, ni'n mwyn canolbwyntio ar y marced tramor cyntaf. Mae wedyn ni blwyddyn hyn gobeithio bod ni'n mynd i canolbwyntio ar y marced cytre hefyd. So, yn Cymru ac hefyd yn Pryden. O ran y marchnadoedd tramor yma, ble'n arbennig i ti'n edrych i ddatblygu'r farchnad? Wel, ar hyn o bryd, ni'n canolbwyntio ar salons yn Beijing, yn Shanghai, a ni'n trial wneud pethau yn Hong Kong hefyd. Dwi'n teimlo fel cogydd, nid gwyddonydd yn neud nwydden ofal, gofal cron yma. Ond mae'n gwmwys o'r un peth. Ac oes yna rhywbeth arbennig am wlad China sydd yn denu chi fan'na i ddatblygu marchnad? Wel, cynta'r gyd, maen nhw'n hoffi defnyddio pethau sy'n naturiol. Maen nhw'n edrych arno pethau sydd wedi cael eu wneud yn y gorllewin. Pethau sy'n o safon uchel. Ac ar ôl cymysgu'r cynhwysion, dyma'n nghyfle i drio'r saith newydd ar ynghron yn hunan. Mae gwynt hyfryd hwnna. Byddwn i wrth y modd oedd ffyrwyn yn rwta hwnna yn yn rhad i. Mae rhaid i ddweud. Rwy'n gallu gweld sut mae nifer o ffactorau wedi dod at ei gilydd ar yr adeg cywir yma'n un. Cefndir Ieuan yn y byd cosmetig, i brofiad personol gyda'i groen, y fygwraeth ar fferm y teulu yn Sir Gyfyrddin, a marchnadoedd tramor sydd yn eiddgar am gynnyrch organig a naturiol. Ond mae'r marchnadoedd yma hefyd gyda'r arian parod i wario ar gynnyrch o'r gorllewin. A nawr, rwy am weld hyn gyda'n llyged fy hun. Mae'n haethu ar drywydd cynnyrch Cymreig ar draws y byd wedi'n arwain i Hong Kong. Ac yno yng nghyfarfod i, mae Ieuan Nicholas o Lam 500. Sydd yn creu cynnyrch gofal croen. Mae y mas yma ar ynys Hong Kong i geisio ehangu i farchnad. Mae 85% o farchnad Wellbeing yn China eisoes, sy'n ffigwr rhyfeddol. Ond o gofio am ddinasoedd poblog o wlad a'r llygredd yn yr ymgylchedd, efallai bod hi'n anochel bod cynnyrch gofal croen yn medru ffindo marchnad yma. China yw ail economi fwyaf y byd, a mae yna ddosbarth canol bras a heleth yma sydd ag arian parod i wario arnyn nhw i hunain. Hei, Nes i weld ti to? Ie, gred. Mae'n fysi ma, dwi? Mae'n tyndod o fysi. Ti'n iawn? Fi'n iawn, diolch. Ys pryd ti wedi bod yn Hong Kong? Cwpl o dyddiau nawr. Mae'r ar busnes. Aha, pethau mynd yn iawn? Popeth mynd yn gred. A rwy'n deall bod ti'n mynd i fyna fi i salon efe, i ddangos dynwyddyd i gael ei defnyddio? Gret. Dwi'n mynd gyda fi. I ni ar yn ffordd i salon PH Plus yn ardal exclusif by Causeway ar arfordir gogleddol yr ynys. Esbonio i fi beth ydy'r gysylltiad i da'r salon ar e? Wel, mae'r salon ei hunan, maen nhw'n treul mas yn wyddo ni wedi am 6 mis nesaf. A wedyn ni byddwn yn gwneud penderfyniad os maen nhw'n mwyn mynd mlaen gyda gwerthu nhw. Ac mae'r unig salon sydd yn gwneud hyn yn Hong Kong a China? Mae dou lle gyda ni yn Hong Kong sy'n treul ni mas ar hyn o bryd. Ond ni wedi sefydlu yn China byddu 18 mis yn ôl. So maen nhw nawr yn prynio ni. So nawr, ni'n meddwl dyn nhw'n mynd i farchnad newydd, so na'r reswm pan ni yn Hong Kong. Mae pobl Hong Kong yn gweithio'n ddiarhebol galed. Oriau hir, llawn straen ac ychydig iawn o wyliau. Does dim rhyfedd fod salonau yn gwneud busnes da yma, i ferched a dynion drin i croen a thylino'r cyhyrau er mwyn lleddfu ychydig ar boenau beunyddiol. So, croeso i Spa PH Plus yn canol Hong Kong.
So, we're going to tea. Same. Arwyd o'n mewn. A wy mae brofi'r cynnyrch yn awyrgylch foethus y salon ei hun. Dwi'n mynd i gael mwy tonne yw'n gael well-being gyda hân bant tonne sain ni'n sy'n. Si bod i'n mynd i olchi'n rôn i nawr. June yw hon. Pwy fath o gleient sydd yn dod yma fel arfer ar wahani actorion yn trefeili rhwng y byd? Tŵng sôn dwi'n hei fwy ydi OL la, ta mae ydi toio iawn i'n sydd o fwy o lega. A ti'n meddwl bod byw yn Hong Kong yn y ddinas brysur yma yn gwneud niwed arbennig i'r grôn di? 都會㗎，因為始終咧香港嘅天氣咧會較為污濁啲嘅，咁同埋可能嗰個潮濕度咧都唔係話咁高，咁就會影響到嗰個皮膚咯。Oh, mae'n yn ffordd hyfryd o ymlacio. Ti'n meddwl bod pobl yn dod yma nid jyst er mwyn gwella eu cron nhw, ond jyst er mwyn cael bach o amser, bach tawel iddyn nhw eu hunan, mas o brysurdeb y ddinas. 都會㗎，因為有陣時可能佢哋工作繁忙啦，咁可能都會受到好多壓力啊咁樣，咁佢哋都會嚟呢度做一個 massage 啦，或者做一個 facial 嚟 relax 一下嘅。Dwi'n siŵr bod hwn yn neud lot o les i'n rhôn i, ond ar wahân i na, mae'n brofiad hyfryd. Lle ddeall pam mae pobl yn dod am facial, fydda fi'n neud yn amlach. So, sut ath hwnna? Enjoyest ti? Do, yn fawr iawn y gwir y gwir. Alla ddeall pam bod pobl yn dod i gael facials a massage. Mae'n rhywbeth sy'n ymlacio ti'n fawr iawn. Mi'n credu bod dynon yn arbennig falle, ddim yn dda iawn yn gofalu am ei crôn. A siwr i ti'n gweld y cwmni yn datblygu yn y dyfodol? Beth yw'r dyfodol i ti? I dechrau bant, gyda ni'n gorfod partner lan gyda pobl fel hyn, sy'n o safon gorau yn y byd. I ni, fel cwmni, byddwn ni moyn yr Wellbeing Skincare i fod yr cwmni fwyaf annibynnol sy'n gwneud gofal crôn yn Pryden tŵn yr 8 i 10 mlynedd nesaf. Siwr fi'n edrych de. Ti'n meddwl bod ni'n gwybod? Ni'n meddwl bod ti'n edrych yn gred. Good.